o press meet khlainani thangtani joto Tripura hani joto Tiprasarokni thani ang press meet khlaina muchungya phano ma khaikha, jodi chaya tong hwnkhe ang puilano nakarmung sano. Tamni bagwi hwnkhe chwng jotono sara Tripura ni borok rok sai mankha je miyani salo je chini 1 nong Simna Bidhan Sabha Kendra ni borom gwnang Biswaketu Debbarma je bini MLA ni resignation rwmani abo jotono chwng media ni bisingtwi jotono nukha, sika, sai mankha, bo IPFT ni MLA tongmani bo abono resignation rwmani chwng jotono sai mankha. A kokno sanani thangtani chini Swrang Chadini MD bini bisingtwi chini IPFT ni General Secretary tabuk ni je Tripura hasteni montri borom gwnang Mebar Kumar Jamatia je bo kok phirok tini saka, aro bumung khui ani tai IWFT ni phainai Swapna Debbarma bini je mungwi kok phirogwi bo samani. Asole o jaga bo chwngno duplicate IPFT rok hwnwi joto sanani thangtani bo tamo sana naikha, a kokno ni bagwi no ang ma phiroknai. Tamni bagwi hwnkhe bo aro saka IPFT je main 2009 ni simi IPFT achaio. O IPFT achaina thangtani jara je 2009 o IPFT khlainai borok hwnkhe original IPFT, baki tongnai rok hwnkhe bebakno 2 number hwnwi samani. Boni bagwi ani nijini bumung Ganesh Debbarma, Swapna Debbarma, obo hai khe bumung sai tei bo tei kubun borok rokni bo bumung sana naithani. Ang o kokno no sana naio je 2 number IPFT hwnmani, hai khe duplicate IPFT hwnmani. Abono no ang sana naio, chwng thik ang 2009 ni simi IPFT khaiya, ang puila INPT khlai tongmani. Ang 2015 o ang IPFT o jug rwui onek kisu samung khlaikha. IPFT ni je kok samani abo ang belai khe bisas khaiwi samung khlaimani. Phiyaba government o phaikha hwnkhe chwng hai rwnai, hai rwnai hwnwi onek kisu jeta borok rokni thini asas rwi tongmani. Abo chwng sorkar phaimani thini nuk, phaimani pore chwng abono nukjak liya. Tamni bagwi hinkhe chwng o jagao ang saimano ang IPFT ni samung khlaimani bagwino ano IPFT BJP government phaiwi Belbari RD block ni BAC chairman rwui ano aro pod bo khlai tongmani. Phiyaba ang o kokno no sana naio je duplicate IPFT hwnmani sabo khe original, sabo khe IPFT. Original sabo khe nokol, sabo khe duplicate. O kokno no ang sana nango, jara 9 o simi se IPFT khlainai rok borok simi se duplicate, original, baki hwnkhe jeta vote rwnai IPFT khainai borok bebak duplicate wngkhna. 9 o khlaiya, 13, 14, 15, 16, 17, 18 phainai borok bebakno nokol. Hai khe duplicate, bahai khe o kokno word phaiman. Oboni bagwi ang khe tini challenge rwui, guarantee rwui direct o kokno sana muchungo. IPFT ni naimung, tangmung, twimung, bororokno asas rwmani, bisas khlaimani o kok biyang, government phaimani pore biyang thangkha. O Tripura land ni je demand, kobor kobor waijawi chini sikla rokno kobor waijarwi khlai rwmani abo biyang thangkha, ang o kokno se sana muchungo. Boni bagwi tabuk sak jora BJP IPFT government phaimani pore tai prai 18 mas hai si tong si government ADC, khe rajya sarkar je BJP IPFT ni government oboni pore tamo wngnai, tamo wngya abo to saini maya. Sabo government phainai phai abo saini maya. Tabuk sak jora Tai 18 mas se tongsio government hwnkhe buphuru Tripura land ni kok sajak sinai. Buphuru je bororokno asas bisas rwi kobor waija rwi siklarokno paharo aswk kobor waijawi IPFT ni bagwi thwinai thangnai Tripura land tikhlainai hwnwi samani tangwi khlaijakya. Boni bagwino chwng poriskar sai mankha, chair, montri, kebo phano tek khainani naiya. Ang hai khe himot tongkha hwnkhe, ang Ganesh Debbarma hai khe tek khai phunukdi. Government tongtwtwi, government tongtwtwi, bebole government tongna nangnai. Chini dopha ulo se chwng abo se bujokna nai. Tamo nai chini borokno, tamo bujokna nai? Puila government tubuna nangranai. Government no chini payachak seat yakarwi maya. A kok se sana nang le. Boni bagwi sudu Biswaketo simiya. Ang Ganesh swkang phaikha, tabuk Biswaketo phaikha. Tai kwbangma borok phainani bagwi taibo chaitogwi tongo. Nwng narak mana, nwng tangwi tingna rwngya, tangwi sana rwngya, ekmatro ang oro sai mano. Family rajniti go kebo phano tongna naiya. Family rajniti habwi thangkha IPFT o. Abo se, o family rajniti go kebo phano muchungjakya. Abo se takhuk tai bukhuk song. Oboni bagwi ang o kokno koina muchungo jara siklarok, youth rok hwnwi je songothon khlai para para tabukbo Tripura land ni bagwi kobor waijai tongnai rok. Norokbo uansugwi naidi takhuk tai bukhuk song. Khoroksa borokno hamya sawi, khoroksa borokno duka rwui chwng jodi o rajniti khe obo one time wngnai, kunu dino permanent tonglak. Ang saimano IPFT ni demand separate state ang khabai khukbai belai khe hamjago, phiyaba sase sajakya, nase naijakya hwnkhe oro simi chwng bukhuk bai chini para bisingo simi samai chini omo hai ADC area o simi sawi kobor wajima bai Tripura land da mano ba? Manya. Boni bagwi chwng tini o kokno sanai, Biswaketono ang belai khe hambai rwo, Biswaketono ang khabai khubai yachak sogo, tamni bagwi hwnkhe bobo sacrifice khlaiwi government tongtwtwi bini MLA jeta tong tongmani, bini je pod tong tongmani, bo abono nasikya, abono bobono bo sacrifice khlaiwi tabuk bo tek khaiwi dophani bororokno chini o Tiprasa rokno bo phunugwi rwmani, bono bagwi ang bono belai khe hambai rwo. Oboni bagwi baki teibo tongnai, chwng omo hai khe kubui kubuino chwng alada rajyo nango, mwthangjaknani nango hwnkhe chwng thansa baksa khlaiwi ekmatro chini Maharajno nasigwi Maharajni je samung twimungno bono chwng leadership khlaiwi khlaiya hwnkhe kubui kubuino chwng kunu dino mwthangjagwi manya. Oboni bagwi ang sanai, ekmatro Tripura o tabuk khoroksano tongo leader. Bo kunu corruption o kwrwi, kunu lobi kwrwi, kunu o jaga o seat ni, gari ni, montri ni mungsa lob kwrwi khlai dophani bagwi sacrifice khlai nijini rang bai aro aro chubai tongo. Chwng sai mano chini Maharaja tabuk jora jaga jaga o thangwi bo hospital o free mai chalai tongo. Hai khe bini nijini rang bai jaga jaga o oxygen donation khlai tongo, jaga jaga o hamya thaya tini thani chubai tongo. Obo ekmatro sudu Maharaj. Ang sao aro thangkha hwnkhe je montri wngwi kok sai manya, kok sana hwnkhe mana khaijago. Kok sanani hwnkhe na aro montri phano tongthong, jesa phano tongthong mana khaijago. Aboni bagwi no chwng je paharo kok rwmani abo narak mayani karone bororok chini Tiprasa rok bwkha baio. Boni bagwi ang uansugo obo Tiprasa rokno muchungwi tongphano khlai manya. Abono se ang kok se sana nai. Muchungwi tongphano aro buini dopha bai kwrwngjakni bagwi khlai manya. Borok aboni bagwi no success khai maya. Ang abono se uansugo. Thinango tei IPFT bodol omo hai kheno cheyawi phaina tongkha torwi tongma. Abo to bongni bepar, jara je IPFT ni twinai leadership, ang to saching oro bo kisa kok saka, oro family kundol, family rajniti ko habwi tang khe kothin, tongnani khub kothin, taibo borok rok phainai ani bisaso kebono narwk man glak, karon chini borok rokno tabuk duka rwui baji saui rajniti ko tonwi manya, je kubui a jaga no chini borok rok phainai. Tabuk jora nwng to agi IPFT bodol wngwi samung kha, tabuk jora IPFT bodol ni bisingo nwng bai phainai rok o Tipra Motha phainai rok amtwi rok kebo kwrwngjak tole tongba. Abo to ang tam sanai phaiya sa tang proof rwi maya. Phainani bagwi to kwbangma chaitogwi tongo, onek kisu phainani bagwi teibo chaitok lai tongo. Karon jaga jaga chwng BDBT program naini tongo, boron borok phaiba. Jagi CPM khaimani, CPM khai jotto CPM rok IPFT o vote rwkha. IPFT o vote rwmani bore tabuk IPFT, CPM je baki tongnai Tipra Motha o vote rwkha. Aboni bagwi borok rokni hamjakmani biswas ni bisingtwi borok vote rwo. Tangwi phaiyangnai jotono phainai. Kebo phano yaka glak. Aboni bagwi ekmatro basijak hai jangni o jemon eko rwui saki kaham khe jeta mai hinkhe kwlai thango, saka hinkhe jeta buku buk tong thangma hai je jaga o asole jeta mane tamo hinai dukha rwnai thokainai borok simi aro tong thangnai.